Hi, Mama. Ayun, dali. Salamat po. Balik mo na lang doon sa ano. Sige po. Thank you. Yan, tama. O, kamay. Yan. O, yan. O, diba? Ilamoy. Pedal your feet. Pedal. Come on, pedal. Your feet. Pedal your feet. Come on, sige, o. Okay. Ano nila natatakot siya? Mamaya mo yan. Dali, pedal your feet. O, pedal. Yan. Yalo siya. Go. Come on. No, pedal your feet. No, ayaw. No. Bad. Dito, tatay. Para duwan. Hindi pala dito na, no? Pedal your feet. Ayaw. Pabayaan mo siya ko. Mamaya, titimbol na rin yan. Pedal your feet niya, kaman. Dito. Dito si tatay. Tatay. Oh, dito ka lang. Go. Ayan. Yan, o. Tribo lang pa, ganun. Pagaspas. Go. Sige tayo, tulong ini doon. Ito, Si Papa. Si Papa. Papa. 1, 2, 3. O, pedal feet nyo. Pedal. Tadya ka pa. Ganun. Bilis, o. Ayan, ganyan. Go. Sige. Ganun na pa, ganun. Natatakot pa eh. Wag naman, kuya. Pedal feet. Pedal. Pedal your feet. Ayun, there go. Nalapit ka na. Sa tatay. Sa tatay, pedal. Mama. Bon, nalapit. Ama! Asa mo ka tayo sa babaw? Low tide na, ang haba na ng hagdan. Ikot mo, round. Ay, mama. Oh, sabi mo, ay, mama. Di ba kita makita? Kita mo pa. Hindi mo kita pa ako. Oh, may bell. Pedal your feet, pedal. Pedal. Natadyak na. Nano pa. Nagano na yan. Pedal. Oh, good. Open your arms. Pedal. Swing. Isa. Ang paa mo. Ganito. Kapay, di pa makita pa ako. Hindi ka tulad ng ako. Pedal yung medyo na nagtay. YouTube yan. Pedal yung feet. Pedal. Come on.
Pedal para makita. Pedal. Go. Pedal. Oh, pakita mo ka baba. Pakita mo baba. Paano yung mag-pedal? Pedal. Ito mo, look. Look. Wow, galing si Papa. Oh, like this, oh. Wow.